dispositivos electrónicos. No, bueno, ahorita vamos a hacer. Por favor, al punto de reunión. Por favor, al punto de reunión. Eso siempre pasa. Ricardo, checa que ya no haya gente. Vamos concentrándonos en la explanada, por favor. Tomando, por favor, chicos. No, me Dama. Vamos avanzando con plata al punto 1. No va a ver que no estamos. Z10. Con el comando. ¿Ya? Ahora. Ahora. Acordona, acordona.
Delante de McLogan más. Ahora, para asegurar la Agradezco McLogan más. A ver si no alfa no hace más, no, a ver si por el día. A ver si estamos acá. Paciente no respira, no responde. Andan, coméntale. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, ocho. ¡Remueve! ¡Remueve! ¡Fuego controlado! ¡Fuego controlado! Colocaré. Cuenta. Una, dos, tres. La verdad es que nosotros estamos apostando totalmente al tema de la prevención. A todos los lugares que vamos entregamos un mapa del atlas de riesgo de la alcaldía, en especial del punto en donde estamos en este momento. E invitamos a todos nuestros cursos que tenemos, desde el curso de la brigada infantil, que son niños a partir de 3 años hasta 15, hasta los cursos para formar las brigadas comunitarias, en donde damos desde primeros auxilios hasta rescate vertical, en fin, todo tipo de cursos. Sí nos comentan que en algunas colonias no sonaron las alertas sísmicas. ¿Cuál sería el procedimiento? El procedimiento es reportarlo al 911. Hay que recordar que estas alertas sísmicas las maneja el gobierno de la Ciudad de México a través de la Secretaría de Gestión Integral de Riesgos y Prevención y Protección Civil. Entonces, si alguna alerta sísmica no funcionó, la forma correcta de hacer el reporte es 911 y que la atienda la Secretaría de Gestión Integral de Riesgos y Protección Civil. La alcaldía Azcapotzalco está preparada para un evento. Sí, hemos estado dando muchísima capacitación. Aquí en los edificios públicos de la alcaldía sí estamos preparados. Prácticamente la mayor parte de las personas han sido invitadas a tomar cursos en materia de protección civil, prevención, evacuación.
plan familiar. En fin, uno de estos es RCP, nosotros hicimos una práctica aquí. Precisamente fue una práctica, una macro práctica o práctica masiva en donde estuvieron muchísimas personas y todos aprendimos a hacer la reanimación cardiovascular. Perfecto, le agradecemos al alcalde. Gracias, vamos a continuar. Es importante mencionar que Irra, anda. No, bueno, sí, ahorita vemos el parque. Sí, nada más que lo siento. Afirmo, ya los tengo. Okay. 165. Ganso. Sí, sí, también. Ya vimos cómo. Vamos equipo, subimos lesionado y operario. Antes de esto se vio que estuvieron bien anclados en la parte de arriba. Tenemos anclados en algunas partes del edificio. Nada más le pasaron la palabra hacia abajo para que nos permita. Seguimos subiendo lesionado.
¡Fuego, fuego! ¡Abran paso, lesionado! ¡Abran paso! Retírate del lugar. X3. ¿Cuánta gente bajó? Aproximadamente 300. Nos ponemos en posición, no sé si me dan la gente para Aquí una. Sí. En este momento, personal de la Dirección General de Obras Públicas, Desarrollo Urbano y Sustentabilidad está haciendo el análisis del edificio para ver que sea una estructura segura y podamos regresar a la normalidad. Arquitecta. Bueno, informarles que se acaba de llevar a cabo una revisión exhaustiva al edificio con todos los detalles en cuanto a instalaciones y estructura, donde no observamos daño alguno, por lo cual nosotros creemos conveniente que se puede hacer ya el acceso al edificio. Muchas gracias a todos, a todas por su colaboración en este simulacro. Les doy informes generales. El edificio se evacuó en 1 minuto y medio y participaron un total de 350 personas. Fueron las que descendieron, salieron a los diferentes puntos de reunión que tenemos en 1 minuto y medio aproximadamente. Entonces, bueno, pues eso estuvo muy bien, es el tiempo que tenemos calculado que se debe de realizar y pues ahorita que ya nos han informado que las instalaciones son seguras y que pueden entrar, ya lo pueden hacer. Quisimos aprovechar este simulacro no solamente para hacer la evacuación del edificio, sino también para hacer una demostración de cómo se apaga un incendio con el extintor
de espuma. Posteriormente se hizo la reanimación cardiovascular de una persona y después de eso pasamos aquí al frente del edificio a hacer ascenso y descenso de una persona lesionada. Y el último ejercicio que se hizo el día de hoy fue el de un incendio al interior de las oficinas, prácticamente ahí en la entrada del edificio principal, y ahí el incendio fue abatido, apagado con CO2. Eso fue lo que se estuvo haciendo hoy, 4 escenarios diferentes de lo que se puede hacer en protección civil aquí en la alcaldía de Azcapotzalco. Agradecemos a todos su participación, esperemos que no haya sorpresas como el año pasado y podamos regresar todos a nuestras oficinas a continuar con nuestro trabajo. Le agradezco mucho a Gestión Integral, a la Secretaría de Gestión Integral de Riesgo, por favor, si nos pueden acompañar aquí con nosotros, de la Secretaría de Protección Civil. También el jefe de bomberos, que es recientemente nombrado aquí en nuestra alcaldía, en el área de bomberos. También muchas gracias por estar participando. Desde luego a todos los directores generales. Ahorita vamos a pasar a la oficina, que en este momento se tiene que convertir en un centro de mando para seguir atendiendo la contingencia, para ver qué se nos reporta de los diferentes centros de trabajo y de los diferentes espacios que nosotros ya sabemos que tenemos en foco rojo, de que en un sismo pudieran tener daños mayores. Eso es lo que sigue a continuación en el caso de los directores generales y este centro de mando que se organiza, y que así es como debe de funcionar si de veras estuviéramos en una emergencia real y el sismo hubiera rebasado los niveles que normalmente estamos acostumbrados y se presentaran alguna desgracia, siniestros, incendios, tener que evacuar gente de un lugar mucho más alto, o tener que atender a alguien que hubiera, por el susto o por una caída o por alguna situación, quedar lesionado, o llegar a tener hasta un infarto. O sea, son de los escenarios distintos que quisimos nosotros manejar en este macrosimulacro, no solamente limitarnos a lo que es la evacuación del edificio principal de la alcaldía Azcapotzalco. Agradezco nuevamente a la Secretaría de Gestión Integral de Riesgos, muchísimas gracias por estarnos acompañando, al jefe de bomberos de Azcapotzalco y al equipo Dirección de Gobierno, Dirección de Seguridad, de Seguridad Ciudadana, a la Dirección Jurídica, Dirección de Obras, y desde luego a todo el equipo de la Dirección Ejecutiva de Protección Civil que tenemos aquí en la alcaldía de Azcapotzalco por esta planeación del simulacro, también al director de Desarrollo Económico y al director de Obras. Muchísimas gracias, y a todos ustedes. Les quiero comentar que a donde vamos nosotros invitamos a la gente a que forme su brigada comunitaria. Quiero decirles que hasta ahorita de la alcaldía de Azcapotzalco, del personal que trabaja directamente en la alcaldía, se han capacitado aproximadamente 200 personas. Han tomado los cursos completos. Esperamos que próximamente se sigan animando a tomar el curso completo. Es muy útil, nos sirve en muchas situaciones de emergencia para la vida que llevamos. Bueno, también está aquí la representante del gobierno de la Ciudad de México, la licenciada Dunia Dunlop. Está aquí con nosotros, muchísimas gracias. Ellos, a los que ustedes ven aquí, son los que integramos el comité de riesgos de la alcaldía de Azcapotzalco, y que en un momento determinado, si surgiera una emergencia y hubiera cosas graves que atender, Dunia ya está aquí asignada desde el principio. El año pasado ella también estuvo aquí en el simulacro, y después le tocó el temblor de verdad aquí en las oficinas, y también quienes forman parte del equipo de la Secretaría de Seguridad de Gestión Integral de Riesgos y Protección Civil y bomberos, pues todos somos nosotros los que formamos este comité, y queremos seguir adelante con la capacitación
Acuérdense que la capacitación, hay muchos grupos que se integran, no necesariamente tienen que ser en horarios laborales o en horarios de descanso. Simplemente ustedes manifiesten a sus jefes que quieren asistir a los cursos de protección civil y se les dan los permisos correspondientes para que lo hagan. Nos interesa que no haya pretextos y que todo el mundo esté preparado. Muchísimas gracias. Podemos pasar a las instalaciones. Gracias.